A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, siang kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo haiz ziangh hoc siepv nyei orqc, jiex daaih haaix jangx mv gaengh lauh nor, mv baac ih zanc aengx aav lamh taux mbuo mienh nyei hnyangx aqv. Naaiv se gengh haiz siepv nyei. Faix nyei ziangh hoc mbuo haiz ziangh hoc lauh, mbuo haiz zuov zuov mv taux jiex hnyangx mbuo haiz oix longc jauv-siqv. Mv baac ih zanc nor haiz haaix jangx kaav loc jiex liuz mv gaengh lauh, mv baac aengx taux siang-hnyangx aqv. Hnangv naaic nor, mbuo bieqc siang-hnyangx, tov Ziouv yaac caux meih mbuo dongh yiem. A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo gorngv taux deix ndau waac muangx waac nyei jauv orqc. Naaic gaax meih muangx haaix nyungc gauh camv fai meih hnangv deix nor muangx waac. Mbuo mienh se maaih i norm-norm bun cing gorngv longc jienv nyei, oix zuqc muangx zaaix, muangx mbiaauc, muangx faaux, muangx njiec, muangx mingh, muangx daaih nyei orqc, weic zuqc norm se camv nyei. Liuz Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc siepv nyei muangx. Siepv nyei muangx ganh nyungc ninh mv gorngv heuc mbuo siepv mv baac siepv nyei muangx liuz ganh nyungc se manc manc daaih. Liuz lengc jeiv nyei gorngv waac nyei jauv heuc mbuo donc dangh manc manc dangh duqv nyei, mv baac muangx waac nyei jauv maaih zuqc siepv siepv nyei muangx. Naaiv se Ging-Sou gorngv nyei waac orqc. Dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac. Nyei hnoi mbuo gorngv ndau waac ding, ding se benx hlieqv, laic nyei, ninh dueiv laic nyei, ninh nyei gorn naaiv bung se maaih diqv dien ndorx, maaih diqv dien waac bun mbuo mborqv ding fai mborqv bouv nyei dorngx wuov. Mbuo gorngv ding, mbuo se daaih ding dieh, ding dangx, ding don lo haaix, deix daaih ding njongc laan lo haaix, naaiv se benx ding. Janx-Kaeqv yaac heuc ding orqc, mbuo nyei ding caux ninh mbuo nyei ding se daaih dongh wuov norm aqv. Mv joux nor mv maaih ganh nyungc qiex goiv aqv. Daaih dongh wuov joux waac ding wuov joux waac oc. Dangh mbuo muangx dangh nzung, yie daaih maaih aengx gorngv. 不要想我，不要想我，离开你无限痛苦向谁说？你知道我心难过，心难过，好像钢刀割。你若是想念，就请你就不该抛弃我，抛弃我。你明知道，我若是失去了你，我就不能活。你狠心抛弃了我，却又想我。不要找我，不要找我，离开你绝对不是我的错。明知道你需要我，需要我，却又抛弃我。你若是稍有良心，你就不该抛弃我，抛弃我。你明知道，你若是没有了我，你还能够活？你不要抛弃了我，又来找我。不要恨我，不要恨我，离开你，相思叫我受折磨。我知道水深火热，可是我不能再选择。你若是爱心未死，你就不该抛弃我，抛弃我。你明知道，我若是没有了你，我就不能活。你忍心抛弃了我，却又恨我。 Nyei muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux mbuo mienh se yiem mbuo yietv nyie daaih, mbuo ziouc haiz ziex nyungc qiex bieqc taux mbuo nyei normh. Maaih deix se baac baac muangx, baac baac baeng normh ndaauv nyei zaeng jienv muangx mangc gaax mienh gorngv haaix nyungc jauv. Maaih deix mienh ndor jauv-hlen gorngv nyei jauv, mv ndor ziqc zuonx gorngv nyei waac. Maaih deix mienh bingx jienv gorngv nyei waac mv baac mbuo oix haiz nor mbuo longc qaqv nyei baeng normh muangx aqv. Oix hiuv mbuo corc siangx naaic nyei. Maaih deix se mbuo ca'bouc haiz daaih, mv zeiz baac baac mv baac ca'bouc haiz. Maaih deix mbuo haaix jangx Jangx duqv deix mv baac jangx mv duqv deix nyei, maaih deix mbuo zungv jangx aqv. Nzunc baav mbuo ganh buangh jiex daaih nyei jauv, mbuo ganh gorngv jiex nyei waac, mv baac yietv lauh mingh naaic mbuo ziouc wuov la'kuqv mingh nyei aqv, mbuo duqv jiex nyei aqv. Yie ganh zungv ziex nzunc, yie ganh gorngv liuz mv baac yie ganh lauh nor yie haih la'kuqv. Fai maaih deix yie haiz mienh gorngv liuz yie yaac haih la'kuqv nyei. Loz-hnoi mienh gauh yietc fatv aqv, weic zuqc mbuo gengh kungx longc hnyouv jangx hnangv. Mbuo mv haih fiev njiec, mbuo mv maaih siou qiex siou waac nyei hlaang nor mbuo mv haih jangx. Hnangv naaic nor zoux bun mbuo haih la'kuqv nyei. Nzunc baav mbuo kuh jatv nyei jauv yaac laaix mbuo haiz nyei jauv. Nzunc baav mbuo haiz hnyouv mun, mbuo meih haih cuotv yaac laaix mbuo haiz nyei jauv. Zoux bun mbuo haaix jangx hiuv deix, zoux bun mbuo jangx zuqc, liuz zoux bun mbuo haih maaih deix jangx taux jiex daaih nyei jauv dongh mbuo la'kuqv mi'aqv, mv baac ih zanc haiz mienh gorngv taux mbuo ziouc liemh zeih jangx cuotv daaih. Yiem mbuo muangx nyei jauv ziouc haih bieqc taux mbuo nyei normh. Bieqc taux normh ziouc haih bieqc taux mbuo nyei nqorngv-famv, liuz haih njiec taux mbuo nyei hnyouv mingh. Naaiv se benx normh zipv daaih ziouc dorh bieqc taux mbuo nyei hnyouv, ziouc haih benx zoux cuotv daaih nyei sic. Mbuo hnangv gorngv nzunc baav naaic mbuo yiem naaic haiz nzuih baengx zaamv nyei, haiz ngorc haaix nyungc yaac mv hiuv, zungv haiz gorngv cuotv. Mv baac se gorngv haiz mienh yie gorngv taux lai-sui, lai-sui nomv fai lai-sui caux lai-baatc ndoih nomv, mbuo liemh zeih yietv jangx taux ziouc za'gengh wuom nzuih sormh-sormh nyei, za'gengh haiz nzuih, wuom nzuih cuotv naaiv za'gengh haiz ngorc nyei. Ziouc mbuo ziouc jangx taux, o, lai-sui nyei mueiz se hnangv nor ndaang, hnangv nor sui, hietv fanh-ziu ndongc naaiv nyei mbiaatc, hietv ga'naaiv ndaang ndongc naaiv nyei kuv, hietv deix fanh-ziu nqaai fai zong fanh-ziu nyiemz caux yinh si cong ga'naaiv ndaang zorpc jienv nomv daaih ndongc wuov nyei kuv. Mbuo haih hnamv jienv mingh weic zuqc mbuo haiz mienh gorngv taux hnangv, mbuo hnamv nyei jauv ziouc hnamv duqv go nyei mingh taux wuov ndaangc mi'aqv. Liuz mbuo ziouc jangx taux ninh nyei mueiz. Naaiv mbuo jangx mingh jangx daaih jangx zuqc, yie mv baac maaih nyei niaa, o, dangh yie mv baac nomv lai-sui nyanc fai dangh yie caauv lai-sui, gaatv deix oix junc caux jienv caauv fai. Naaiv se mbuo haiz nyei jauv zoux bun mbuo haih dorh daaih zoux dongz buoz zoux aqv, weic mbuo haiz nyei jauv. Hnangv naaic mienh muoz-doic, meih nyei normh hnoi-hnoi meih zaeng normh muangx nyei se muangx haaix nyungc waac gauh camv. Mbuo oix zuqc faix fim mbuo nyei normh, ginv muangx duqv horpc nyei waac, ginv jienv muangx mv zeiz sueih binc, haaix nyungc yaac duqv nyei. Weic zuqc nyungc baav waac se laih hlopv nyei, zanc-zanc muangx se zoux bun mbuo hnamv nyei jauv haih benx laih hlopv nyei bung ndau. Maaih deix waac se benx im nyei waac, benx mv yungz mienh nyei waac. Mbuo zanc-zanc muangx nyungc waac zoux bun mbuo hnamv nyei jauv benx im nyei jauv, benx ndau wuov haih doc mbuo nyei maengc, doc mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Nyungc baav waac benx henh mbienx nyei waac, muangx liuz zoux bun mbuo la'guaih hnamv la'guaih gorngv. Maaih deix waac se benx waac-huv. Se gorngv mbuo zanc-zanc muangx waac-huv, mbuo muangx lauh deix mbuo haih gan jienv mienh gorngv waac-huv, gan jienv mienh comc waac-huv. Naaiv meih oix zuqc ginv muangx. Se gorngv meih mv ginv nor, meih nyei normh hnoi-hnoi duqv zaeng jienv deix waac. Fai maaih deix mbuo haiz mienh zanc-zanc hemx mienh nyei waac, zoux bun mbuo yaac haih hemx mienh mbienc nyei, siepv nyei. Mv baac mbuo ginv muangx haaix nyungc waac dongh haih ceix duqv zuqc mbuo nyei hnyouv, ceix duqv zuqc mbuo nyei sienx fim. Muangx haaix nyungc waac se daaih haih ceix duqv zuqc mbuo, ceix duqv zuqc mbuo hmuangv doic, mbuo zuqc ginv jienv muangx oc. Nzung yaac maaih ziex nyungc nzung nyei. Muangx nzung longx nyei nzung haih zoux bun mbuo hnamv longx wuov bung ndau. Muangx waaic wuov bung ndau haih zoux mbuo hnamv waaic wuov bung ndau. Muangx laih hlopv wuov bung yaac haih zoux mbuo hnamv laih hlopv bung ndau. Ih zanc ninh mbuo dorh nzung daaih nduov mbuo mienh baamz zuiz camv nyei. Weic zuqc maaih deix se benx haaix jangx ndau wuov waaic nyei jauv mv baac ninh mbuo dorh daaih gorngv daaih kuh jatv nyei, gorngv daaih maaih mueiz nyei, gorngv daaih nduov mienh oix muangx. Mv baac naaic se benx laih hlopv nyei jauv, benx dorngc leiz nyei jauv, yaac benx dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh oix bun mbuo ginv jienv muangx fioux longx mbuo nyei normh. Liuz Yesu zanc-zanc gorngv nyei se haaix nyungc? Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Naaic gaax maaih haaix dauh mv maaih normh? Dauh dauh maaih nyei, mv gunv normh hlo faix. Da'baav mienh normh se mv maaih normh jou, mv baac maaih normh kuotv nyei. Da'baav normh mv nzueic, da'baav normh mapv normh maiv. Naaiv se mv zeiz gorngv taux mv deix jauv. Mv baac bun cing gorngv da'faanh meih muangx duqv haiz nyei mienh, meih oix zuqc longc hnyouv nyei muangx oc. Baeng normh muangx, bun cing gorngv muangx se longc jienv nyei. Se gorngv muangx kuv fienx nyei jauv, mbuo za'gengh oix zuqc baeng normh muangx. Se gorngv mv baeng normh muangx nor, dangh haih maaih henh mbienx nyei waac bieqc taux mbuo nyei normh nor, ziouc baeng mbuo nyei hnyouv, baeng mbuo hnamv nyei jauv za'naaic mingh ganh bung ndau mi'aqv. Zoux bun mbuo hnamv nyei jauv za'naaic mv doix dongh waac horpc zuqc hiuv nyei jauv mi'aqv. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung liuz, dangh mbuo aengx gorngv borqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuqc mbuo zanc daaih maiv nzauh gaax. Yesu ganh gorngv dongh nzauh gaax. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Njoux Ziouv zuov mbuo mienh camv. Njoux Ziouv nyei hnamv bun taux mienh maanc. Zinh ndaangc zoux dorngc Ziouv tengx mbuo zanc, liuz mbuo ih zanc mienh camv njien-youh ziex dorngx. Laengz zingh yaac gorngv Ziouv oix, weic Ziouv korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh duqv Ziouv nyei baengh orn. Oix ceng Ziouv gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bun mbuo baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn horpc haic. Yie oix ceng gorngv Ziouv gengh njang-laangc, jiu-baang yie zuangx cingx duqv hnangv naaiv. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv gengh horpc haic, gengh peix fuqv haic, laengz daic yiem siepv nzangc jaax. Laengz zingh yaac gorngv Ziouv oix, weic Ziouv korv-lienh bun mbuo Iu-Mienh duqv Ziouv nyei baengh orn. Oix ceng Ziouv gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bun mbuo baengh orn. Tin-Hungh nyei Dorn horpc haic. Yie oix ceng gorngv Ziouv gengh njang-laangc, jiu-baang yie zuangx cingx duqv hnangv naaiv. Longc nzengc hnyouv ceng Ziouv gengh horpc haic, gengh peix fuqv haic, laengz daic yiem siepv nzangc jaax. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung mbuo aengx gorngv taux hnangv deix nor muangx waac mbuo oix zuqc ginv jienv muangx. Se gorngv muangx zingh ginx nyei waac camv, zoux bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv camv. Mbuo muangx doz camv, zoux bun mbuo nyei hnyouv gauh hiuv Tin-Hungh nyei waac camv. Mbuo muangx taux maaih sienx fim mienh nyei waac zoux bun mbuo sienx fim henv jienv mingh. Mbuo muangx taux mienh nyei ziex nyungc ceng Tin-Hungh nyei waac zoux bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv jienv mingh. Mv baac se gorngv meih mv muangx deix waac, meih kungx mingh muangx baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei sic haih baeng haih ciev, ziouc haih zoux bun meih nyei maengc haaix jangx gunv zoux gunv aiv fai gunv zoux gunv bieqc jienv lomh mbiorqc mingh aqv. Yiem naaiv maaih yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, maiv dungx muangx dauh dauh mienh gorngv nyei yietc zungv waac. Nziex meih muangx haiz meih nyei bou zioux meih, weic zuqc yiem meih ganh nyei hnyouv meih hiuv duqv ziex nzunc meih ganh yaac zioux mienh. Ging-Sou gorngv, Maiv dungx muangx dauh dauh mienh gorngv nyei yietc zungv waac. Mienh haaix nyungc mienh yaac haih gorngv nyei, mv baac mbuo muangx nyei mienh mbuo zuqc ginv. Maaih deix mbuo muangx taux m'normh mv baac mbuo zuqc ginv daaih daaih corngh, ginv dorh daaih hnamv mangc gaax haaix nyungc se zien nyei, horpc zuqc hnamv, horpc zuqc corngh nyei jauv. Se gorngv meih haiz haaix nyungc yaac baac, yietc zungv meih nzaaux daaih ndui jienv, an jienv meih ganh nyei hnyouv, meih ganh hnamv nor, meih bueix mv njormh, meih yaac nyanc mv kuv, yiem haaix yiem mv orn. Weic zuqc maaih deix waac se benx henh waac, mbuo mienh naaic gorngv waac ninh mv zeiz joux joux haih doix jienv zien nyei, doix jienv ndau waac dauh dauh gorngv nyei waac. Dauh dauh ninh gorngv nziex maaih 10 joux. Da'nyeic dauh daaih ninh ndongc haaix mv camv, mv baac ninh aengx jaa daaih i joux benx 12 joux. Dangh da'faam dauh aengx douc daaih taux meih nyei normh benx 15 joux. Se gorngv douc mingh camv dauh deix mienh, meih hnamv gaax mbu'ziex joux waac mi'aqv. Hnangv nor Ging-Sou se daaih heuc mbuo oix zuqc ginv jienv muangx, mv dungx muangx nzengc dauh dauh mienh gorngv nyei waac. Da'baav nyei waac zien, da'baav nyei waac jaav, da'baav nyei mienh gorngv nyei waac ceix mienh, da'baav mienh gorngv waac hoic mienh, da'baav mienh baac baac gorngv waac ciev jienv meih, bun meih nzauh, bun meih hnamv camv, bun meih nyeiv, bun meih kuonx jienv hnyouv, yaac maaih nyei. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih heuc mbuo oix zuqc ginv jienv muangx, maiv dungx muangx dauh dauh gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo muangx nor, aav dangh mbuo ziouc haiz maaih mienh gorngv taux mbuo. Naaiv ninh gorngv taux nziex dangh haiz bou zioux meih. Maaih deix mv zeiz bou, mv baac aav dangh mbuo muangx camv nor, mbuo ziouc haiz mienh douc. Sing mingh sing daaih nor, sing taux mbuo nyei hmuangv doic, sing taux mbuo nyei a'nziaauc doic, haaix dauh gorngv mbuo hnangv naaiv hnangv wuov, gorngv naaiv gorngv wuov, zoux bun mbuo ziangh wuov caux wuov dauh mienh zuov yietc laanh yietc norm hmien. Yie zungv mv hiuv gorngv ninh gengh zien gorngv, zien gorngv. Yie haiz liuz yie yaac mv mingh naaic ninh. Yie yaac mv zorqv ninh wuov ninh mbuo gorngv nyei henh waac guangc aqv. Yie dorh daaih an jienv yie ganh nyei hnyouv liuz yie ganh hnamv, yie ganh corngh, zoux bun mbuo ziangh wuov caux wuov dauh mienh benx win mi'aqv. Mbuo za'naaic mv oix mangc, mv oix caux wuov dauh mienh. Liuz nor, Ging-Sou aengx gorngv, se gorngv mbuo haiz mienh zioux mbuo, mbuo yaac se mv dungx hnamv haaix nyungc camv, weic zuqc nzunc baav mbuo ganh yiem hnyouv mv baac mbuo hiuv nyei gorngv ziex nzunc mbuo ganh yaac haih zioux mienh nyei. Nzunc baav mbuo mv baac haih dorh mienh daaih gorngv nyei. Nzunc baav mbuo mv baac haih dorh mienh daaih zunh nyei. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv mv dungx muangx nzengc. Liuz mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, haiz daaih mbuoqc naaiv ndui, mbuoqc naaiv joux waac, mv baac meih mv zuqc joux joux gorngv taux nzengc aqv. Weic zuqc hnangv nor gorngv nor, haih zoux bun a'nziaauc doic, muoz-doic, haih bun nqoi doic nyei. Hnangv naaiv meih zuqc ginv jienv muangx, muangx kuv waac, muangx yungz maengc nyei waac, muangx ceix sienx fim nyei waac, muangx dongh waac laanh caux laanh horpc hnyouv nyei waac, mv zeiz mingh muangx henh mbienx. Liuz nor mbuo muangx, liuz mbuo ziouc haih zoux bun mbuo hnamv dorngc. Da'baav mienh, mbuo caux ninh mbuo mv maaih haaix nyungc waac, mbuo yaac mv duqv gorngv jiex haaix nyungc. Mbuo gorngv nyei ganh nyungc gorngv, mv baac douc waac nyei mienh aengx mingh douc ganh nyungc waac bun wuov dauh muangx, zoux bun wuov dauh caux mbuo za'naaic benx win mi'aqv. Wuov dauh yaac mv hiuv yietc joux, dongh waac haiz waac wuov dauh zuov zorqv wuov dauh daaih nzorng jienv yaac maaih nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv meih sienx Ziouv nyei mienh, meih ganh zuqc faix fim. Mbuo muangx nyei waac se horpc Ziouv nyei hnyouv nyei fai? Mbuo muangx daaih ceix duqv zuqc mbuo nyei hnyouv, ceix duqv zuqc mbuo nyei sienx fim nyei fai? Meih hnoi-hnoi yiem meih yietv nyie daaih, yiem coux nyie daaih mv gaengh jiez sin meih haiz haaix nyungc? Naaiv se mbuo mienh zanc-zanc qiemx zuqc, oix zuqc dorh daaih louc, dorh daaih nziang taux cuotv. Liuz mv dungx yietc zungv zorqv daaih ndui jienv oc. Weic zuqc ga'naaiv mv zuqc gorngv hnyouv camv, beiv hnangv mbuo nyei lai. Lai naaic meih oix nyanc mv baac meih oix zuqc ginv ndaangc zeiz nyei saah. Mbuo mv zeiz ziangh zungh liemh nzungh, liemh lai-gox, liemh lai-normh huv wuov deix yietc zungv zouv nzengc. Mbuo oix zuqc dorh daaih ginv haaix deix benx zouv nyanc nyei mbuo zouv, haaix deix mv benx zouv nyanc nyei mbuo oix zuqc guangc. Mbuo muangx waac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc ginv, hnangv mbuo ginv lai nor, hnangv mbuo mingh ginv biouv nor. Mbuo mingh hei nyei ziangh hoc, mbuo oix mingh maaiz biouv, oix mingh maaiz lai. Ndui-ndui mbuo buatc fih hnangv nyei, mv baac mbuo oix zuqc ginv dongh haaix zeiv, dongh haaix norm meih oix nyei, meih ginv haaix norm daaih hnangv. Mbuo mv zeiz yietc zungv haih dorh daaih nzengc. Se gorngv dorh daaih nzengc nor, yaac jaaix nyei, dorh daaih ndui jienv yaac guangc nyei. Mbuo muangx waac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc ginv jienv muangx. Se gorngv yie haiz mbuoqc naaiv liuz, muangx liuz, mbuo oix zuqc aengx daaih hnamv, ninh hnangv naaiv gorngv wuov dauh mienh, dauh mienh mbuo mangc daaih dongh haaix setv mienh, dongh haaix nyungc mienh, ninh za'gengh haih gorngv deix waac nyei fai? Liuz weic haaix diuc ninh gorngv deix waac? Se gorngv mbuo oix caux ninh horpc hnyouv, mbuo zuqc caux ninh gorngv sung. Mv zeiz mbuo ganh muangx liuz, mbuo ganh hnamv liuz, mbuo ganh ziouc zeiz aqv. Hnamv daaih zien nyei, Ninh za'gengh hnangv nor gorngv naaiv, yiem naaiv jiex mbuo mv caux ninh aqv, mv benx doic aqv. Mbuo yaac mv caux ninh gorngv waac, mv caux ninh juangc jauv, mv caux ninh mingh haaix. Naaiv meih ganh muangx liuz ziouc meih ganh hnamv. Mv baac gengh zien mbuo maiv horpc zuqc hnangv naaic. Mbuo oix zuqc muangx dongh waac horpc nyei jauv. Lengc jeiv jiex meih mbuo sienx Ziouv nyei mienh aac, mbuo nyei m'normh mbuo zuqc fioux nzengc, ginv muangx kuh muangx nyei jauv, ginv muangx ceng Tin-Hungh nyei nzung yaac duqv, ginv muangx Ging-Sou yaac duqv, ginv muangx zunh doz nyei waac yaac duqv. Mv baac mv zeiz ziangh hnoi nanv jienv cong-beu cuotv ndau laangz, lorz a'nziaauc doic, lorz sieqv dorn doic, lorz cong-cong doic, zueiz jienv comh henh mbienx nyei waac, bun mbuo muangx deix henh mbienx waac camv, zoux bun mbuo nyei hnyouv faanh lunc, zoux bun mbuo nyei hnyouv mv maaih njien-youh, zoux bun mbuo nyei hnyouv kungx mingh hnamv taux deix jauv. Weic zuqc mbuo mienh naaic da'faanh yietv haiz gorngv haaix nyungc jauv camv nyei nor, meih muangx douc naaic meih nyei hnyouv, meih nyei nqorngv-famv yietc zungv naaic mbuo za'naaic kungx hnamv taux nyungc jauv hnangv. Se gorngv benx hnangv mv douc hnoi, yie kungx mingh muangx taux ndie-sai nyei jauv, gunv mangc fienx fai haiz mienh gorngv fai yie ganh mangc yaac zeiz. Kungx haiz ndie-sai gorngv taux oix zuqc nyanc mv nyungc ndie, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hopv mv nyungc wuom, lungh ndorm zuqc hnangv naaiv, lungh muonz zuqc hnangv wuov. Yie muangx douc naaiv nor, yie za'naaic zoux haaix nyungc yaac baac, yie kungx mingh jangx jienv ndie-sai gorngv nyei waac. O, mv nyungc nyanc mv duqv. O, mv nyungc zoux mv duqv. O, ndie-sai gorngv oix zuqc hnangv nor zoux niaa. Nyanc haaix nyungc yaac maiv doic nyanc, zoux haaix nyungc yaac maiv doic zoux, weic zuqc mbuo muangx ndie-sai nyei jauv. Oix maaiz ga'naaiv nyanc, ndongc haaix nyei kuv mangc daaih oix nyanc gorngv mv baac, o, ndie-sai gorngv mv duqv, mbuo ziouc maiv doic zoux aqv. Se gorngv haaix douc haiz mienh gorngv taux lui-houx nyei jauv camv, mbuo mingh haaix mbuo samx lui-houx nyei jauv, weic zuqc mbuo muangx daaih camv. Aav dangh haaix douc mbuo haiz mienh gorngv taux zoux gong nyei jauv camv, mbuo nyei hnyouv ziouc kungx hnamv jienv zoux gong nyei jauv camv. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih mbuox mbuo gorngv, oix zuqc ginv jienv muangx, oix zuqc ginv jienv muangx. Se gorngv mbuo mv ginv jienv muangx, dongh waac bieqc m'normh faaux m'nqorngv aengx njiec taux mbuo nyei hnyouv, zorngh jienv yiem jienv naaic, zaangh jienv, zanc-zanc yiem jienv wuov naaic se benx ndau waac, benx haaix nyungc wuom. Se gorngv mbuo m'normh muangx mv benx nyei jauv se beiv hnangv mbuo zorqv wuom-laaic-hlopv maaih hmei nzauv nyei ga'naaiv dorh daaih yungz jienv mbuo ganh nyei gaeng-zuangx, fuqv jienv mbuo nyei biangh, mbuo nyei biouv, ninh haih henv nyei fai? Ninh maiv haih henv, weic zuqc haih doqc zuqc ninh. Se gorngv aengx maaih ndie-laengc, aengx maaih ga'naaiv im, aengx maaih ga'naaiv mbiaatc an jienv naaic nor, meih ganh hnamv mangc gaax, mbuo zaangh lauh deix mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv haih henv nyei fai? Maiv haih henv naaic, ninh gengh haih hoic mbuo nyei. Mv baac se gorngv meih zaangh nyei jauv benx cing nyei jauv, longx nyei jauv, benx kuv waac, zaangh bieqc taux mbuo nyei hnyouv, zanx yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv dongh waac kuv jauv, kuv sic liuz nor, m'deix wuom benx cing-nzengc nyei wuom, benx kuv wuom, ninh ziouc haih yungz jienv mbuo nyei hnyouv, yungz jienv mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo fuqv ga'naaiv-zuangx, fuqv biangh, fuqv biouv, mbuo oix zuqc longc mv deix wuom fuqv ninh se daaih haih tengx duqv zuqc. Nzunc baav oix zuqc maaih jienv buonx, deix baav buonx an jienv, zoux bun biangh nqoi daaih yaac nzueic, yaac yaauc, yaac ndaang, setv yaac nzueic. An biouv, biouv yaac gaam yaac kuv, cuotv daaih yaac nzueic. Naaiv meih mbuo zuqc ginv weic zuqc yiem ga'nyiec bieqc gu'nyuoz nyei ga'naaiv se zoux bun mbuo yiem gu'nyuoz haih zorqv cuotv daaih se benx dongh wuov mbuo dorh bieqc nyei ga'naaiv. Liuz nor meih oix zuqc sienv jienv muangx oc. Mv zeiz hnangv naaic nor, aqc duqv goux meih nyei hnyouv, aqc duqv goux meih nyei maengc weic zuqc henh mbienx waac camv nyei oc. Ih jaax hnoi maaih ziex nyungc waac, ziex nyungc nzung, ziex nyungc gouv dongh waac haih bieqc taux meih nyei m'normh. Liuz naaiv nor meih oix zuqc ginv muangx weic goux jienv meih ganh nyei maengc. Mienh muoz-doic mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo, yaac bun meih mbuo nyei m'normh za'gengh duqv muangx haiz kuv waac oc. Mienh muoz muangx mbuo Tin-Hungh nyei waac, ninh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. ninh jauv heuc mbuo zoux eix. Longc mbuo nzengc nyei hnyouv hnamv doic, guangc mienh caux bou zoux nyei sic. Mienh yaac haih buatc mbuo zoux kuv sic, Tin-Hungh ziouc haih ceix baengh orn. Ging-Sou njaaux mbuo hnamv zuangx muoz-doic, ziouc njaaux mbuo oix zuqc hnamv win-wangv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.